Tunda rauh mriki ring titiang. Rasa padem semarané patemon Kudéwa ngiring Ida I Raka kantun keni winaya, keni pisuna pamekas saking Ida Biang Kualon Cokor I Déwa. Itu makawanang Paman ngadanin buka kéto, Paman. Inggih, inggih. Dadi manut pisan. Mana Paman Kiul nyén ngadanin? Yul, Yul. Awaké bo dadi nak luh ya, cerita jani adané adan luh nah anggo. Nggih, nggih. Bena sing bani mang awak adan nyanan sing ci inget lén-lén sambat. Iba aliang iba adan, nyén né aluh nginget anggo. Sampun, sampun adan titiang. Nyén? Adan titiang mangkin Luh Dé. Luh Dé apa? Luh Gedé. Luh Dé Kocreng Susilawati. Aduh. Pas gedé nang adan. Melebih dadan ni. Goban ni cara memedi. Nang suain buak gigi. Nah, Paman Kiul. Nang mai. Ah, dek itu apa majalan? Bener-bener tindang batis nah. Selendang. Melajar nak ke majalan luh, nang sekarang Paman majalan luh. Bener majalan luh. Lah, nah, ibu majalan luh. Makenyem. Aduh. Aduh, jangan gitu, Ben. Gusti. Yan menika potong ya melas lemang jani di alun-alun tilah kari. Kal ditu jang ci nyaman ci. Paman. Jalan, Paman. Wah. Walau Paman ya kelihatan. Kegegelan jani ngungsi nak karya ditu. Ire, ire. Paman saget ngayah dan nunas pica mi. Kegelan ngungsi. Nak luh apa jaroh ja kéto melitang kaman. Nah, ingalan titiang majalan. Eh, weh. Nyén né teka, Paman. Wayan, Wayan. Ya. Ci taén liwat mai, yo. Nah, nin. Mriki, mriki, mriki. Benar, mriki, sampun, mriki. Paman, oh, nyén né teka. Eh, eh. Ya. Nah. Dané mula kangin aja mu kelod, melana tutup ngecet to. Eh. Yan, Yan, dapak. Nak tawang ci mula. Tawang, ya. Man. Anu tukang cék di banjar. Kal kena ban ci ngingatin. Tadi kena ban Paman ingetin mendingan. Oh, puas nih, Bang. Eh, da jahil kita, weh. Paman. Ih, Bapa. Men kéngkéning. Mun negarang Bapa. Eh, jero-jero nang nawegang sira raga niki. Titiang boya sios pangabih linggih Ida Dwagung. Oh, prapatih Gusti niki. Patut niki bencingah puri gegelang inggih. Nggih, niki sampun bencingah gegelang. Niki sapasira niki tapak? Oh, pianak-pianak titiang niki makasami. Oh. Oh, nggih. Iragin titiang ngorti, pacang wéntenang ilén-ilén kocap. Yakti, Gusti, yakti. Yén indik punika, sawayakti, sakéwanten Ida Dwagung Istri makayunan ilén-ilén sané mawidi, menapi arsang Ida? Gambuh warga Semara. Yé. Tiang sampun kenyel mrika. Dang becik ampun titiang niki seka sareng sami. Oh, dang niki. Nggih. Gambuh warga Semara. Nggih, nggih. Sandang becik. Yén kénten becik jantos niki. Tiang ngokasang ka puri. Oh, Gusti ngepuriang mangké, inggih, inggih. Inggih, inggih, inggih. Oh, dini bakal ngaturang ayah. Oh, dini saget manunas pica. Da Dwagung nak madué magenep-genep. Wah, main dini lega. Eh, nyanan yén Ida suéca, bisa bekicén nasi bungkus, nyanan. Ahi, ahi, ahi. Adi, kéngkén Beli Agung. Sasuka tadiné dadi pepatih serep dini di Gegelang. Duga saibi adi nyelahang panjak ka tepi siring, men kéngkén panjak di tepi siring, selamet adi. Bah, Makejang, makejang, seger uger, makejang, seger uger. Iya, iya, iya. Iya. Yé, pedampiak sing nut. Matané jeg tiang sampun nangkil. Pregina. Pregina. Inggih. Pregina. Pregina. Makejang né pregina. Inggih, makasami. Makejang pregina. Inggih. Nah, pang, Mbak. Ngudiang bancuk kéto. Nanti ala anak jahil. Kéné Beli Agung. Tap-tapin anaké. Oh, unduk preginané Beli Agung ngurus jani. Oh, kéto nah tiang ja. Tiang puniki Patih Serep. Tawang pregina, tiang Patih Serep, pregina. Ah, Gusti Patih Serep. Ah, sakéwala. Ané jani. Bena bakal ngemang pregina kopi. Dadi kopi batu. Lo, lo. Nyi nunas kopi batu. Kok? Apa kal tunas? Apa matur nah? Ah, juk mataluh, Jen. Sing kopi pregina. Apa, Bang? Luung, Bang, és kopior. Ah, és kopior. Nasi, nasi, nah, nasi. Ya, sing dadi kopi batu. Sing dadi kopi aspal, Bang. Dadi kén jukut kang kaung. Nasi kelebang jani. Béné pang beneh ban. Matur, matur, nah, Yan. Bé apa dadi? Bé bangkung lilit montor. Ah, yén kéto sing ada nu. Dadi kén jukut nangka. Dadi kén bé bek-bek. Dados. Hah? Nah, men dadi pang beneh ban ngaénang. Titiang bé guling dan dados. Sing dadi. Awak dia. Oh, kéto, nah. Beli Agung dabdabang jani, Beli Agung dabdabang singgasanané. Nah, lautang, lautang. Kén panyarikan gambuhé né, ha? Ah, titiang, titiang, Gusti, Déwa Agung, aku da upahné ané suba liwat. Ah, titiang nénten majinah-jinahan kuanten kicén nunas lungsuran kanggé. Atur Déwa Agung medal apan pragina sampun tampak tangkil. Inggih, Ratu Déwa Agung, inayang aksi puniki praginané sampun tangkil ring anak Palungguh Cokor I Déwa. Payasé, payasé. Nah, jani kéné. Inggih, inggih. Praginané makejang mapayas. Ring dija titiang kicén genah? Ah, né bagus né. Ditu di tongosé né paling tedas. Ring dija? Di kamaré né mategelang. Napi muasta kénten? Né masemen alus to, oh, inggih, tegel inggih. Adané. Dé, dé, ditu koné kicén tongos mapayas, oh. Bapa sing milu, Bapa. Oh, ben jebosan to, sang. Ah, né, niki, niki, né pianak jeneng né titiang jalan muani. Jeruk. Inggih. Ditu di ambén, di ambén. Inggih. Ah, paman masih ditu di ambén. Inggih. Puniki pianak titiang, lo. Boleh genah. Nyai usus man tempat. Inggih, inggih. Ditu di badan kucit, té. Sangkal kéntenang Gusti pun. Hah? Sangkal rika genahang. Goban ya nyak cocok. Cocok kadi napi? Cara dedari. Dedari napi di badan kucit, té? Dedari wot. Melo, Dé. Payas, payas. Jalan bareng-bareng aja tiang, Bang. Sangat to. Jalan bareng-bareng, payas. Paman ngawekasang apa né katur né kapertama? Oh, inggih. Para penonton sareng sami, sané mangkin jagi katurin ilén-ilén minakadi penasar topéng. Yé. Didian ci gedé. Yé. Indonesia tanah airku. Dari Sabang sampai Merauke berjejer pulau-pulau. Apa saja kadén liang paidepan déwék. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Dané ngranang lian. Sing jelin, suwira Ida Dwagung, wikan wicaksana, panjak subakti. Di samping da, kawikanan Ida ngamel jagat. Panjak-panjak, sami subakti. Awinan lian. Yo. Awak jeneng berah. Siap iboé. Panjang omong. Au. Nu dilah giginé. Ora caranya. Inggih, asapunika katur ilen-ilen panasar titiang, santukan titiang mungkruk ulung wau. Mangkin. Penonton sané wangiang titiang. Titiang jagi pacang aturan ilen-ilen marupa jogét bumbung, baktayang antuk ipun Ni Luh Koncreng Susilawati. Audio puniki wantah hasil editing saking Kelana Channel. Durus subscribe ring channel titiang, Kelana Channel. Matur suksma. Apa, apa, ujar apa? Apa? Ujar kakung. Iya. Oi, cangkang mangkok. Hei! Aduh. Inggih. Penonton sami, sandung jogét titiang sampun plaé bangor ring ibing. Nang ibing. Kecarek abo. Mangkin ilén-ilén sané pacang katur ring ida dané penonton sané wangiang titiang marupa it. Aduh. Ilén-ilén sesolahan Panji Semirang. Duh. Agung. Asapuniki dumun atur ilen-ilen titiang sampun ampi. Dadi wénten sing aturang ayah polih rasa puput. Yan asapuniki katur titiang sampun ampi. Wénten mungaring kayun. Suba madan pragat ana praginané ngigel, Bapa. Bénjang pungkur mangda wénten atur titiang malih. Inggih Ratu Déwagung sareng sami. Sakadi atur belin titiangé. Yéning sami nyén pacang aturang titiang mangkin. Bénjangan wanah Palungguh Cokor Déwa, ring dija men titiang malih pacang aturang pangubakti, Ratu Déwagung. Mekas adi té, né mula ngarsang mungguing ilen-ilen kama warga Semarané. Suba manut ring kayun. Inggih Ratu Aji, ping kalih Ratu belin titiang. Dados kalintang gargita manah titiang, riwusé titiang macecingak. Ngantenang indik sesolahanipun sané katurang ring ajeng titiang. Inggih, pamekasné sané mangkin Aji. Dados wénten manah titiang amatra, pacang mamiletin masolah, Aji. Oh, né cening lakar muruk maigel-igelan adané. Sayuwakti pisan, Aji. Nah, jani tambangan jani, Aji sing nyén bani nyén. Mapan I Déwa nak suba masomahan adané. Nang tegarang I Déwa matur tekén belin I Déwané. Matur sisip titiang Beli Agung. Men sapunapi? Yéning titiang ri pradéné malajah maigel-igelan, napiké Beli Agung ngicén sikian titiang, Beli? Mangkinan sapuniki, yén mula saking cumpu kayun I Déwa, nguda men ten dados. Beli misadia nagingin nguda ten. Wantah sampun ngrua-rua. Yén ragu ten becik kadi punika sunglengang kayun adiné. Inggih, Beli Agung. Nah, pamekas, né téh praginané, nyén ja patut adané? Inggih. Mungguing wastan titiang wantah I Madé Semarantaka. Sakémaon, riantukan serahina titiang ngaturang sesolahan sané mawasta Panji Semerang, dados titiang kauna ring timpal-timpal titiangé I Madé Panji Semerang, Ratu Déwagung Gedé. Oh, wih, luung lantang adané. Nah, kéné, Dé. Benengané jani saking dueg Madéné ngigel, wastu meled kayun adin gelah. Dot milu malajah masolah. Ida Yari makayunin masesolah. Nah, tumara suba dingeh Madé. Né jani pang sida nyén Madé lakar ngatur ngayah, cutet murukang yadi masolah. Dados kémat nyén titiang pacang matur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Riantukan titiang puniki wantah wau malajah. Sakémaon, inggih yéning mangkin wantah pisereng kayun Palungguh Cokor Déwa pacang ngarsang sikian titiang. Mangdané prasida ngaturang ayah iriki ring puri. Duh, kapan prasida titiang purun tiwas, riantukan titiang wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sing sanang Madé kimud kéto, Dé. Né yan suba nekéng tuas kayun adi, bena kéto masih nulus baktiné ngatur ngayah. Da nenga-nenga, nanging piket nglakin Madé. Bena awak kaula jaba sing patuh dadi kelawaning triwangsa buka yadi. Dadosné sapunapi antuk titiang? Patut ada pepalihan. Niki nucap triangga, utama angga, pinih duur, madiama angga, nistama angga. Yén bena ngurukang yadi solah, saduuran ceking, madiama angga, abuin Prabu kinucap utama, sing dadi ngawag-ngawag bena majemakan nyenah. Yén pradé nikena, matur nasugra Ratu Kedepete. Inggih, sakémaon, mangdané sampunang Palungguh Cokor Déwa pacang manah-manah ngendikin titiang Ratu Déwagung Gedé, kalih Ratu Déwagung Lingsir. Terus bangudiang bena milah ben saih nglawang ka mamai sing ada nak ngupah tondén karuan masih. Jag dini bejena. Lan, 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 lan. Ngiring, men ring dija genahang titiang sané mangkin. Mai, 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 malu. Nah, jalan, jalan ka jeroan malu. Kan, mesih, malu medar, bénjang nunas lungsuran. Nunas lungsuran apa? Rodos ben mani, nyumun nguruk tinggal lah. Nah, nah, mai, mai, nah. Ngiring, ngiring, Beli. Ngiring aja. Inggih, Ratu Déwagung Istri. Paman. Titiang Déwagung. Amoné suba makeloné nyineb kaprabon. Duh, kawit madané semir. Patut. Jani suba jenek pinaka sang nateng rat dini di Gegelang. Nggih. Masih tondén ada tanda-tanda. Prasida gelah kacunduk kelawan i adi Candra Kiranané gumanti Roro gelah. Aduh, Déwagung. Pagehang Palungguh Cokor I Déwa makta pikayun. Yén wecanan anak lingsir, sampun sané sampun madados maharsi rika ring Gili Maya. Yén anak lingsir polih mawecana, patutné nénten wénten nitya, yén ten prasida mangkin keniang Ida Yari, ten pét bénjang kalih rahina. Langgeng Cokor I Déwa dados pangawerat iriki, Ratu Déwagung. Jatiné, nak mula runtuh wecanan Ida I Biang. Patut. Né matemahan wiku di alas Gili Maya, nak to mula élingang gelah. Yan sing kéto, méh ipidan suba gelah, méh kéngkén. Patut. Duh. Sakéwanten kénten sampun Ratu Déwagung. Pageh wénten Cokor I Déwa. Suryaning titiang. Wastu rauh mangkin déréng pangguhin titiang. Dumugi asung lugraha Ratu Ibu Agung, Betara Betari sinami, titiang mangda sida gelis pacang kacunduk kelawaning unteng roro titiang, Candra Kirana. Raris, raris. Maisang ka taman, Misar. Inggih, ngiring ada apa? Dong uduh mendadi kekéné, panadini déwék. Saja di peteng-peteng, mara dadi ngetekin déwék. Beli. Ring dija minab beli sané mangkin magenah. Minabang titiang beli sampun jangkep alaki rabi sareng adin titiang I Galuh Ajeng. Inggih. Yadiastun beli nénten polih jangkep alaki rabi sareng titiang. Titiang taler ngrastitiang angan beliné, dumugi beli ngamangguhin karahajengan beli. Uduh Ibu. Aji, kalih kadiang sareng sami. Napi té kasuén-suén titiang pacang sapuniki? Marika mriki titiang pacang idih-idih. Nistanin bong nista yukti titiang dados jadma. Sané mangkin, menawi té ibu sampun lali ring putran ibuné sinukin ibu. Wastu gargita minab kayun ibuné manggih titiang sapuniki, Ibu. Uduh, Kakang. Becik-becik sampun Kakang sareng ibu titiangé. Banggiang sampun titiang dados jadma sapuniki. Marika mriki, idih-idih Kakang. Japi kudiang. Déwéké lanjur, né mirip pedoman Ida Hyang Parama Kawi. Makawinang sing suud-suud bakal nanang sengsara. Madé. Madé Panji Semirang Asmarantaka, Madé. Titiang Ratu Déwagung Istri. Dadi gelah ngrauhin nak buka Madé mai. Tur maning disubané gelah rauh dini. Cingak gelah. Madé buka cara anak kasebetan. Apa mirib dané kenehang Madé, Dé? Tunguda Palungguh Cokor Déwa nakinin parindikan sikian titiang. Nénten sanang nika pacang kayunin titiang jatma nista. Nistanin nista, sudranin sudra wangsa. Angin napi men ngayunin titiang durus ngakurian, tunguda wenginé ngrauhin titiang mriki. Madé. Nguda ban gelah buin ka puri, Madé. Buka atur Madéné wau, nista kocap Madé. Madé tuah nak panjak gelah. Yéning panjak suba nista, nistan panjak tuah nistan gelah. Lédang Palungguh Cokor Déwa nyirianin titiang. Madé, mirib rasa makesiab. Indik sapangrauh gelahé, ngrauhin nak buka Madé, buka jani, Dé. Napi minab wénten pacang kasucanané? Dé. Durusang mabaosan. Mai ja paekin gelah, Dé. Dados titiang tangkil. Nguda men sing. Inggih nunas lugra titiang Ratu Déwagung Istri. Madé. Né jani ada nyén runtuh baos gelah kapining Madé. Indik napi punika durus? Yadiastun jani tengahing latri. Iringang gelah ngulelung ngalulangku. Ditun.